kufuna, ine ndikufuna, oh kazi wa chingoni. Joe Chakaza everybody. Amai, ine ndikufuna, ine ndikufuna, oh kazi wa chingoni. Ikaitana kuvomera kwao, kuvomera kwao, oh webambo zunga. Ambewe rwano ndikaitana kuvomera kwao, kuvomera kwao, webambo mbewe, paka iwe Nikakwatira. kumangoni kwako mani, kumangoni kwako mani, kazi wa chingoni. Nikakwatira. Kumangoni kwako mani, kumangoni kwako mani, kazi wa chingoni. Break it down. Nikakwatira. Let's sing it. Kumangoni kwako mani, kumangoni kwako mani, kazi wa chingoni. One more time. Nikakwatira. Kumangoni kwako mani, kumangoni kwako mani, kazi wa chingoni. Tapa chocho program ya leo ya Cruise 5. Lelo tukucheza ndi Kalimba Band kuchokera kuno ku Crossroads Hotel Kulilongwe. Tili ndi live band imene nayo pano, komanso we have a live audience right in the room. Yes. So poyamba tisanakhale pasi kuti ticheze ndikufuna tidziwaneka ndi band. Nwagamba ndi ma jazzmen. Andezi chani, ndezi jazzmen, mangoti jazzmen. Mesa jazzmen ndi jazz, ndoti maimba jazz, koma maimba reggae yachani, kwa ngoti inuso ndi jazzmen iso. Basi zedi. Dzina ndi ndani? Ndine Godfrey Chikoti. Apa pali ma keyboard awiri. Ndiye kuti inuyo ndinu chani, mmati chani mu band imeneyi. Ine ndine keyboardist komanso pianist. Koma ndi ma keyboard alipo awiri, ndi keyboardist ndiyoti pali keyboard imodzi, koma wewe kweno kala plural keyboard. So maimba osewa nthawi imodzi. Zimatheka zimene zozo. Tachita ni mmene machitira kangwenye kake kankazi wa chingoni kacha. Ndavene yoyo dzina lichaso Godfrey Chikoti. wakanthawi tali bwanji mbandi imeneyi. Panopa ndikuthamangira ndithu 15 years. 15 years. Munthu uyu wakalamo mbandi mu angunga amene anyamula iyi ndisanalakwitse kugulu ndi gitara yanji mungo ndinong'oneza. Imene ndi lead guitar. Amene indi amene akuimba lead guitar mu bandi imeneyi. Dzina licha. Ine ndi Blessings Nkoma. Lead guitar kusonyeza kuti ndimene imatsogolera ngasi ndi lead. Kwa basi. Yeah. Kwa basi. Imachita chani kwenikweni mujeni muzingwenye zimachitika zicha. Makamaka kwambiri ndimagwira ntchito yo kupanga makodi, kupanga accompany the whole sound, komanso ma melodies ndi ma solos timaterenia. Zonse zimatuluka mumu mu gitara Pamene mukamayimba ndi mono lisimanga nako tikukuya. nthawi zambiri tinazolowera ndika. Zinalowa mutu sambo zonse. Kwa basi. Takwenje mulani live mmene zimachitikira. Ehe. Nkhani yake ndimeneyo, koma ndono ndikuita kuzalowa matama tsopano, sikuti poyimba mapanga chocho. Dzina licha? Blessings Nkoma. Amene ndi Blessings Nkoma, amene amaimba lead guitar, ndiye amene amandithandizira ineyo mmene ndimayimba mucha, ngati mafama ma melodies pasi paja anthu ake ndi amene wawa. Dzina licha? Madayo Nyilongo. Iwe ndi wachichepere, wakanthawi bwanji mbandi ya Kalimba? 4 years. 4 years. Madalo Nyilongo, uli ndi specific voice imene umayimba kapena? Yeah, soprano. Soprano. Ndi kwaya. Ngapaka na soprano. Inu ndi bass. Dzina licha? Lisa Banda. Lisa Banda. Wakanthawi bwanji mukalimba? 4 years. 4 years. Umayimba soprano? Nimayimba auto ndi tena. Auto ndi tena. Ine wa bass simukufuna mbandi imeneyi. Ngati mukupanga audition for mundu otazitsa bass.
apa pali munthu wankulu uyu sindikachitofunsanso kuti ndi chani amene iyoyo ndi wa madramu wazungulirwa ndi madramu osati masewera dzina lija ine dzina langa ndi Chifundo Katsekera. Chifundo Katsekera iwe ndi drama Ine ndi drama ndi drama, yes. koma apapa si madramu okha amene ali apapa tadololani anthu powauza zinthu zimene zili apapa chifukwa anthu amangoti wa madrums si madrums okha apa pali zambiri iru apatu Ya apapa pali zinthu zimene zimakhala kuyambitsa nyimbo zambiri zimene zimayambitsa nyimbo zili pati. naona mmene timamba munambia ndi kuti ke krekete kena kwa nyimbo chakudza ilo ndikamene kaja kamalira ke krekete timbanga chakuti ka snare. kacha Snare kasnare ndi akaka yayamba nyimbo ikatero ndi snare kasnare kamene koko tidziwa zinthu lero tu kasnare nanga zina zindi chani akasika snare akaya tikabwera uku ena wangati awawa ndi ma percussions amene ali mgulu la maberu. Yes. Iyi ndi symbol. Iyi ndi second symbol. yes ka saimbo ka hai chanchani Hi-hat. Ndeti kaonjezeraso snare ija ndeti ndija timakhala kupanga nyimbo. uyu andipa uyu basi iwe munthu leka iwe munthu tifuna ticheze ndi munthu wankulu kuno amene wanyamula gitara yoopsa kwambiri kuti mudziwe kuti ndi gitara yoopsa mungomva mmene sound yake imamvekera akada kunyimbo amene wakhoza kugwetsera nyumba usati masewera dzina lija Steven Lifesa Yeah. imene imati gitara yanji Bass guitar. koma yodalira ludzi magumaguma ngati dzikawayire kakang'ono ndiye kuti osamveka yani Singaveke mafunika nthu zandinga ndimene mukuonera izi zili. yakwenjemula ndimene munakwenjemulira mucha anamuna amene ena chanafusa kuti ayimba nthawi yatali bwanji mukalimba ndikuona kuti panopo it's a mix of anthu amene anayamba kalekale ndi ena amene akuyira kumene iwe wayimba nthawi yatali bwanji mukalimba More than 50. more than 15 years kumene kumayimba nthawi yatali bwanji Ine ndayimba 22 years. wamadramu si munthu wamasewera yaye ndikufuna ndicheze ndi Vita Chilwa amene ndikhale naye pasi pompano koma nangofuna kuti ma jazzmen angomenyako ka instrumento chabe kuti mungokaona pang'ono chabe kuti muone kuti kodi anthu amene wawa nyimbo ija imayambira pati nanga si apa ndakupanga introduce ku the band nyimbo ija imayambira pati nanga imanyamuka bwanji nanga imafika bwanji pang'ono pokha nyamata kungomenya zida zokha anzanga amau muchitekaye pause pe Kalimba band imene kucheza nayo program ya lero ya Cruise 5 koma amene mukuonera kuti ndi band yayikulu sitingathe kucheza ndi osewa ndiye tifuna ticheze ndi mmodzi mwa mamembala a Kalimba band amene ndi Vita Chilwa ndakulandira program ya Cruise 5 Vita Tathokoza kwambiri. ena onsewa amanena kuti ayi ine 4 years ine 15 years ine 22 years wakhala nthawi yatali bwanji mu Kalimba 1985. 1985 Yes. kamuthu kankakakulu kamangooneka ngati kalaba iwe munthu wankulu samari namize munthu uyu ndi wankulu kujoina bandi osati kuyamba kumvera nyimbo zake kujoina bandi 1985 as we are talking uli ndi udindo wanji mu Kalimba band Ndimayimba mau. yes Lead vocals. yes Komanso I'm a composer. yeah Songwriter, Yes. arranger, Yeah. producer. so many things So many things. you are a multi-talented guy when it comes to nkhani za nyimbo uli ndi luso lambiri kwambiri pamene tikucheza pano pali anthu osiyanasiyana kuno ku Malawi amene ena Kalimba akuidziwa bwino kwambiri and nyimbo zake akuzidziwa ena samayidziwa nkomwe ena anazidziwa nyimbo zake Kalimba mwinanso nyimbo zake zinatuluka kalekale koma amene sakuidziwa Kalimba nyimbo zimene imatchuka nazo ndi nyimbo ngati ziti
I think tiyambe ndi nyimbo zimene zinachuka dziko lonse lapansi. Yes. Zomwe zinajambulidwa in 1983 ku South Africa, Johannesburg, South Africa. Zomwe zinalipa chimbali chotchedwa Make Friends with the World. Yes. Pamene panali nyimbo ngati Sometimes I Wonder, Yes. Let's Talk It Over, Yeah. Too Many Rains Ago, Yes. No or Nada, Yes. ndi zina zotero, My Love ndi azenzake. Yes. No or nada. Mukamukutimbira nyimbo zimenezi zina ndi zina ze. Mukaifuna tikucholera Adati kwapulira nyimbo yake ndimeneyo tikufuna kuti tilondole mbiri ya Kalimba Band kuchokera nthawi imeneyoyo inayamba bwanji nanga inafika potani nanga tikuyankhula pano zili pati mwachidule chabe band imene inayamba liti ndipo inayamba bwanji. Okay, so nkhani ya Kalimba ndiyo patsa chidwi. Yeah. Ndi nkhani ya Itali yoti sitingaikambe programu iyi yachepa. Iyo musatero. Ndikuzani. Ine ndimatsitama kuti programu ndiyo kwanira kuti nkhani yonse tikhoza kuita masula. Aitawi. Imene mwaipatsa programu ndiyo chepa kuti. Inafunika tsiku la tutu. Tingatambasule. Kuchita ukajera kaye kubwera kudzapitiriza nkhani yake. Komano mwachidule. Yes. Bandi kuti iyambe kubadwa kwa Kalimba. Inabadwa chifukwa cha chikhumbokhumbo chimene a Capital Hotel anali nacho. Iyi Capital Hotel inali ngati hotel imene anangoimanga kumene muzaka za ma 70s. So anaitsegulira mchaka cha 1976. Ndiye nopotsegulira amafuna kuti ayambe akamayamba titero pakhale agent band, resident band, a fine resident band yoti zimba mu Dzalanyama restaurant. Nthawi imene amaicha Dzalanyama panopo anasintha maina sinthu zoti panopo akuti chani. Yeah, koma nthawi imene ankaicha Dzalanyama restaurant. And in those days it was common for my hotel, my lodge to have a resident band. Yes. Munthu machilodziwa kuti ndikapita kwakuti kumakhala band yake ndi yakuti. Yes. And amakhala ndi masiku amene people would come kuti tufuna tikamvere nyimbo za. Exactly. So Kalimba inabadwira kumeneko. Inabadwa, okay, so anapanga advertise anthu aja kuti atufuna ujeni band anaponya mu newspaper. And then panali mkulu ina ake amene mkulu amene ndodziwika bwino pa music. Timamucha Nasau Mkukupa. Yes. I think munamumvako. Nasau Mkukupa amachoka mbiri ndi chamba cha jazz ko. Yes. Yes. Anali odziwika bwino pa zamaimbidwe. Yes. So mkulu ameneyu ataiona advertise. Anaona kuti uyu ndi mgodi. Tidya apo ndalama. Yes. Choncho anapanga apply. Okay. Analibe bandi koma anangopanga apply. Anangopanga kuimba basi. Kena kwanamba kuyang'anayang'ana anyamata. Yes. Teveneyo Nasau Mkukupa makhawa Blantyre. Okay. So ku Blantyre kucha, he looked around for boys. Mwamwayi anapeza achina Francis Chintembo. Anapeza achina Griffin Muhango. Yes. Anapeza achina Isaac Chirenda ndi anthu ena. Yeah. Ndiye inali Kalimba yoyambirira imeneyo. Okay. Yeah. So anabweretsa kuno ku Lilongwe. Ndikuyamba kuimba ku Capital Hotel muchatanenera muchi. Okay. And then amaimba, okay, so kumayambirira kwa performance yawo. Yeah. Amaimba dinner music. Okay. Yeah. Dinner music di nyimbo zimene amamvera anzatraja odyera mafoloko. Kuti akamameza zofewa zija zisamavutevute ya zingotsetsereka. Chakudya chiziro wabwino. Osati kuti nthongo yoti kugendera galu kulira kuti tandikani nyimbo. Koma zatswaitswai. Maka ambiri ife tikafuna kudya sitimachita kulira kuti pakhale nyimbo za pepe. Amakhala mavuto amene acha. Umakhala kuti focus yako ili pa chakudyapo sikufunanso kuti zinaso zikusokoneze yayi. Timangoitema simaija. Kususa umo kumeza ulendo. Basi kumwera madzi. Yes. Koma nzatu samwera madzi. Yeah. Amamwera vinyo. Misozi ya mkango. Amamwera vinyo. Vinyo akata amaitana weta kuno vinyo wati. Ndekuti tinyimbo tikutani? Tikulira webachi. Tikutsebeduka pamenepo. Weta kutamanga ndi bodo la vinyo. Kutira. Basi. Aiwale mavuto anthu akamalingalira zakuya za dziko. Yes. Chabwino. Indeed. So that was their life. Kalimba ya nthawi imeneyo. Yeah. Kuimba mu hotel kenako basi ndekuti tsiku lapita. And then kenako no kuti achuke nonso pano. Yes. Zinatengerano 1983. Yomwe anaganiza kuti anthufe bwanji tijambule nyimbo.
So So this is zikuchitika before 1983 yes, that was 1976. ma 76. Yes. Yeah, ma late 70s kuolokera ma early 80s. Exactly. Ikungoyimba ngati kabandi kapa hotel Kapa basi. hotel, Masangalatsa hotel anthu, band. Yeah. pena anthu avineko, koma pena Yes. akamaja basi tinyimbo ta pepe choncho Yes. basi. Okay. Kenako So 1983, I think panopo tikamakamba za Kalimba, right? yes. Anthu ambiri mutu mwawo amaona nkhope isi. Yes. Zimene ziliponse. Yeah. Right? Yeah. Koma nthawi imeneyo line up imene inakajambula Make Friends with the World timanena icha ku South Africa. Yeah. Panali anthu 8 ngati si 9. Okay. Because akwachula? Please. Okay. Yes. Panali Isaac Nyirenda. Yes. On drums. Okay. Panali Isaac Nyirenda kale. Isaac. Nde panali Francis Chintembo on bass. Yes. Ndikudzabwera Stan Piri on keyboards. Ndikudzabwera Brighton Carter on vocals and saxophone. Okay. Nde panali swachina Kid Nkandawire amene amayimba percussion ndi vocals. Yes. Ndikudzabwera panalinso Don Mlenga amene amayimba rhythm guitar. Okay. Ndikudzabwera Enoch Mbewe amene amayimba trumpet. Ndikudzabwera Brian Chingwalu amene so amayimba trumpet. Kwina kunali ndani afika 8 pamwepo. Sinimawerenga ndena ndi chiri kwambiri kuti. I think 8 akwana. Yes. So those were the names of the lineup of Kalimba 1983. Okay. Koma pa anthu 8 amene anapita ku South Africa akajambula napo 5 okha. 5. Chifukwa record company inanena kuti it will be expensive to bring the whole band to South Africa. Nangasi anagulira matiketi andege. Okay. Anagoneka mahotelo abwino ngati ano, you know. Yeah. Komanso amawadyetsa. You know, so anaona kuti tisapange duplicate zinthu zambirimbiri ngati pali agitara awiri atabwera mmodzi ndokwanira. Pakwanira. Yeah. So I think amene sinamuchule ndi Griffin Muhango. Yes. Ameneyo ndi amene anali mtsogoleri wa gulu limenelo. Nthawi imeneyo na Sauchi anali kuti sopano mbuyo muja anasiyana naye at some point. For reasons best known to themselves. Okay. Kani ndimeneyo ya Kalimba band ulendo huu ndi wautali kwambiri, as you can see kucheza kusendekeza kudaka 1983. Sono kuti tifike pano ndekuti mtunda ulipo ndeti zichita mopumira awa ndi oyimba ndesi kuti ngakhale pano kumangocheza kupoza kuti sankhani nyimbo adzitiimbira oka. Ndiye pano tifuna kuti tichite nyimbo number 2 mprogramu yalero ya Cruise 5. Tikucheza ndi Vita Chirwa amene ndi membala wa Kalimba band komanso ndi mmodzi mwa anthu amene analipo nthawi imeneyo mmene band imene imayamba. Koma pano Kalimba sinafe yayi mukha mukuiona live in action. Tayimba kale mkazi wa chingoni. Nyimbo number 2 ka nyimbo yanje. Let's talk it over. Let's talk it over baby now. Iyi ndi yophweka kwambiri ndikusiyira kuti uyimbe mnyamata. Yophweka kwambiri imene. I don't know what to say. I love you just as you. I don't think of losing you. No matter what you do. Oh, really, I did you wrong. I realize my need.
take it over, baby, now. Let's start it over now. Let's get it off my mind. Let's talk it over. Yes, let's talk it over. Kwa kampando likhale apa. Let's talk this over. Inu, nyimbo ngati zimene zizi zinajambulidwa kale kwambiri and zinachuka kwambiri. Album imene inachuka kwambiri and it's amazing to think about kumene band imene ikuchokera. Kuti it started as a humble resident band at a hotel. Koma kupeza kuti kukajambula nyimbo zimene zinachuka kopya mpaka nakulika dziko la Malawi pa map when it comes to music. Nyimbo ija ya Sometimes I Wonder inachuka kwambiri mpaka nokafika mu BBC Radio Top 40 kukafika pa number 10 machati ya nyimbo zapa dziko lonse lapansi. Nyimbo ya ku Malawi kukakhala pa number 10. Komanso nyimbo zosiyana zimene zinachuka kwambiri pa album imene ija zimene amaimba a Kalimba. The question is, zinatheka bwanji kuti akwanitse kujambula nyimbo zapamwamba ngati zimenezi nkuchuka choncho kabandi koti tikhoza kungokaona kuti kanali kabandi koma ngoimba pa hotelo anthu akamamwa vinyo. Chinsinsi chake chinagona pa collaboration. Okay. Kumayambiriro tinene kuti anthu ajana ndi talent. Yes. Extraordinary talent. Yes. But extraordinary talent alone was not enough. It needed collaboration. My record companies, I mean, okay, you can't win working alone. You can't. Oh. Yeah, you can't win working alone. You have to work with others. So, kugwira ntchito kumene anagwira ntchito ndi record company, taonani, inakweza ndege, inagoneka mahotelo, inadyetsa, ndikwalipirira kuje studio fees, komanso inapangira market, nyimbo zawo zinakafika patali. Zimene ziziboka, mwina pakanakhala vovuta. Yeah. Yeah. So it says that it requires a budget. Maybe panoka you can't swing that budget. Absolutely. Yeah, it takes a company yokuti ndiyokazikika imene mwina inga kunyamuleni. So chimene chimachitika maband akamanyamuka chonchi komabe pamadzafika pena pake either they plateau or they just start dropping. And we see that happening with Kalimba as well. There are two things that happened. But choyamba band imene inagawanikana. Tikupita kutsogolo kumene tufuna timvetso pano za makasu. Chifukwa ziwene kuti makasu nayonso inabadwa kuchokera ku Kalimba. Koma itafika pachaponena kuti they have reached stardom. Nyimbo zawo zikuseweredwa m'mawayilesi dziko lonse lapansi. Nkupeza kuti band ija inagawanikana. Chinachitika ndi chani? Zifukwa zimene anagawirana ndipo vuta kuti tingazidziwe chifukwa tisananene. Okay. Anangochoka mwakachetechete. Kusazikana. Basi tizonana. Yeah. So ndipo vuta. Komano zinaiza chisoni kuti bandi imene inali kuti yapanga breakthrough. Yeah. Pa dziko lapansi. Ndikumapezeka kuti chaka chimene chinayamba bwino cha 1983. In January anapita kukajambula nyimbo zija ndipo nyimbo zinachuka. The whole year 1983 was a terrific year for Kalimba. But not only for Kalimba, but also for Malawi as a country. And I see what Kalimba did with that album. It was good for the music industry. Yes. Commerce, it was also good for the country as a whole. But what we know is kuti anthu aja anagawanikana. Atagawanikana ndi nthawi yomwe imene anakambitsa bandi yawo kapena ina anangoti ineyo basi ndazisiya zimene zipitiriza ninokha. Chinachita ndi chani kwenikweni? It was automatic. Kungochoka and ndiyo ma plan anali kale ali mujeni. Pipeline na life tikuchoka. Yes. Tukapanga izi. So anyway, timakhulupirira kuti akanakhala kuti anapitirizabe kukhali modzi pena analili for a short while ndoti zazikulu kuposa zimene zinachitika 83 zikanachitika. Apart from make friends with the world, Kalimba inajambulaso nyimbo zina? Okay, so make friends with the world. Yes. Kalimba sina pinduli. Anaibera
sana ilivili. What do you mean? They were swindled. Ino anthu kukwera ndege kubola ntambo pita South Africa kukaimba nyimbo nkuchuka nkukafika poti number 10 dziko lonse lapansi ndemo kuti anaberedwa. So chifukwa anaberedwa, Griffin was put off. Sana fune sogwira nawo ntchito anthu amene wawo anangwataya. Komano anthu amene anyamata amene anachoka mukalimbawa kukayamba makasu. Anabwerera so kujen ku different promotions konkuja. Ku record company imene natani ina jambula make friends uja ndi anakajambula album ina yochedwa Reggae Magic. Reggae Magic coming out of the star. So pano, this is what I've always wanted to know. Ukamamvera nyimbo za Kalimba ndi za makasu, pena it's difficult to know kuti kodi ya Kalimba nditiyo and pena also even if anthu owulutsa mawu timango sankhapo chimene chafika pakamwasanga makasu Kalimba koma nyimbo zindi zosiyana. So what's the story between Kalimba ndi makasu? China chileka ndikweni ndi chani? All right, so originally anthuwa onse anali pamodzi. Okay, as Kalimba. Okay. Kukajambula pena anakajambula ku South Africa, sound yawo ndi imene tikuidziwa ichi, make friends with the world. Yes. Atapitanso anakajambula ndi anthu ake omwe aja. Okay. So you can expect that the sound should be similar. Komano amene anapita ngati makasu sanali onse amene anali mu Kalimba aja. When enieni amene anagalukira Marembozi awawa ndo galukira basi. Komabe history cannot be rewritten. Ndi ndani amene anakambitsa makasu? Okay, so anali anthu 4. Okay. Panali Bright Carter, panali Brian Chingwalu, panali Isaac Nyirenda, ndi Stan Piri. Okay. Yeah, so these were the original 4 amene anazachoka kujen. Now later on anthu ena aso amene anatsala anapezeka kuti awatsatiranso. There was something that was significantly wrong with Kalimba nimezukonekera. I wouldn't know because I wasn't at that time. With the band at that time, so I didn't know. Komano ndinganene kuti chabwino amathawa ako pafupi. Ndichifukwa yake ndinabwera ineyo naona kuti azisokonekera. Ine ndipiteko ndikakhaleko so that anthu ena wakamathawa at least ndisala kuineyo. Chikomo yomaliza. So for the avoidance of doubt, nyimbo za makasu ndizitizo. All right. So pali Reggae Magic, that's the title track. Yes. Pali Dance with the Drums. Pali Song Worth Singing. Song worth singing. Yes. Seasons change. Yes. Beautiful. Imene ndiya makasu. Osati Kalimba. No. Okay, so the confusion inachoka ponena kuti mene amakajambula awawa anyamata anatuluka awa. Yes. Sana kajambule ngati makasu. Zikukhala ngati kuti kumene koko mwina sana alole kuti ajambule ngati makasu. Nde instead anajambula ngati Kalimba. Ku studio ko? Ku studio mina majambula ako. Koma kuno kwathu akudziwa kuti aja watasiyana nawo. Pa album analemba kuti Kalimba. Komano ataitenga album ija ndikuibweretsa ku ma radio stations. In fact, there was only one radio station. MPC Radio 1 is on Tipon Time Manager. Yes. Anauza kuti ma presenter amene anali pa time ine anauza kuti okay, so iyi angakhale apalemba kuti Kalimba koma mukamasewera nyimbo izi za china Reggae Magic, Dance with the Drums chacha muzinena kuti ndi nyimbo za makasu. Ndeno ma presenters amene analipo nthawi imene jayo, they were respecting that protocol yomanena kuti tikamaimba Reggae Magic tiziti makasu. Koma izi za Make Friends with the World izi ndi za Kalimba. Koma ngakhale apalemba kuti Kalimba koma za umumumu izi ndi za makasu. So inali knowledge imene anthu anali nayo chabe imene anangouzidwa nthawi imene osati kutenga zimene zinalembedwa ya. Yes. Okay. So ma presenters amene analipo nthawi imene they were respecting that protocol kumaenda choncho. Komano
the presenters were not going to stay there forever. Kuma aina machoka ndio tena kumabwera. So wobwera now samadziwa zimenezo kuti pali code ina yake ya. Amangoti Kalimba. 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 Mukona. Yes. Now the confusion inambikira pamenepo. Tipumire ndifa utenga umene kwandi aundolemera kwambiri ndi ndikuona ngati kuti upepuke ufuna ndivere kanyimbo. Tipumire ndichita nyimbo number 3 program ya Cruise 5. Tikabwera ndimanena kuti lero tikujambula kuno ku Crossroads Hotel ndipo tili ndi live audience imene ikutsatira program imeneyi ndikupeti nawonso mwina akupekako ndili mafunso tiwiri titatu ndi anthu okonda mafunso kwambiri anthu amene abwera pano ndiye sindapatsa nthawi yayitali kwambiri ndingowapatsa kamwayi kochepa kuti afunseko mafunso owerengeka. So we'll do a song and then after that tifuna timve kuti anthu amene abwera kudzaonera live recording ya Cruise 5 akufuna kudziwa chani za Kalimba. But for now nyimbo number 3 ika nyimbo yanji. Too many rains ago. Too many rains ago. Make friends with the world. Yes, make friends with the world. Too many rains ago. Even simba now. Nyamata tachita. Kale kwambiri kuimba kumene ndikwa Kalimba live here at Crossroads Hotel. Tikucheza ndi Vita Chirwa. Koma tikamacheza ndi Vita Chirwa ndikuti tikucheza ndi Kalimba yonse. Nena kuti mu studio muno taisandusa studio tsopano tili ndi anthu amene akumvera nawo program imeneyi ndiye Vita ndikufuna ukhale apa. This is now going to be the hot seat. Chifukwa ndikufuna ndilowe mmene mumu kuti nditolere mafunso. Sindidziwa ngati alipo amene akufuna kufunsa funso kwa Kalimba. Good. So let's start with my friend here. Funso langa ndionena kuti Kalimba band inamba 1983. No, inamba 1976. 1976. Yes. Koma inoyo mutaza joina chisisi chanu chinali chotani kuijoina Kalimba munena kuti mene mafotokozera kuti anthu amachoka. Koma inoyo mutalowa panopa Kalimba ikupitirirabe osati anthu akuchoka moso kapena ikukhazikika. Ndimafuna ndidziwe secret yanu kuti ndiyotani komanso kwa mtundu wa Malawi amene ali ma musician kuti mene aitengera band kapena history ya band kuti izipita pasogolo osabwerera mbuyo. Ndimafuna ndive secret yanu kuti ndiyani. Nditenga mafunso ena kena kundipita kwa Vita kuti ayankhe mafunso amenewo. Sindidziwa ngati pali wina amene akufunanso kufunsa funso kupita kwa Vita Chirwa. Good. All right. Kumbuyo kumeneko makhala kumbuyo kwambiri. Mwakhala kumbuyo kwambiri. Ndiye muoneka bwerani apa. Tikuoneni. Ifo mwina muli ndi funso lopsa kwambiri ndiye mungobisala mu mdima kumeneko. Okay, I think you can stand there. Hearing about one ABBA which was produced in 1983. Pakajipa mabonga bujani. Do you have ena amene mungalozi mwina ali music industry amene mukuzonena kuti achoka ku Kalimba? Panopa mwina ena amene akuti mvera amene akuonera akunena kuti Kalimba ilipo. Tinaona mwina anthu akufunsa kuti Kalimba ilipo.
zinatani kuti pakhale achinyamata ena amene abwera pakatipa sakudziwa bwinobwino za Kalimba, nyimbo zimene amazimva zakalekalezo sometimes I wonder pakatipa chochitika ndi chani. Mafunso anga analamika zomwe kwambiri. Okay, good. So mafunso ndi amenewo anakhala ngati afunsa ndi anthu awiri okha, koma mafunso akuona kuti ndionenepa kwambiri, ndionenepa kwambiri. So ndikupatsa mpata Vita kuti ulongosole. I think funso loyamba amafuna kudziwa kunena kuti poyamba mmene iwe umalowa mu band imene sunatuza unalowa at what stage komanso chaka chiti, komano panali poti Kalimba ikugwedezeka, anthu akutuluka, ena akambitsa makasu, otsalira aja they are struggling to keep the band alive, and you're saying kuti ine naona kuti apapa ndisalekerere koma ndilowerepo. And in fact, to add to that, ndimamva zonena kuti you were related to one of the founding members a Kalimba. Unani balake wandani? Griffin Muhango. Griffin Muhango. Amena janali ya malume. Okay. Otsibweni. Chabwino. Did you know him? Did you meet him? Griffin? Yeah. He was my uncle. Yeah, na kasi uncle masiko alikuwa childhood. Amaka ngo mango kuna uncle wako ena yake, uncle wako yomunda susu na kumene na uncle mwe. So you met him and you worked with him? I actually worked with him from 1985 until his demise in 1996. Yeah. So let's get to that question now. Kuti Udalowa, how did you start putting the band together and then tiologera kuja manena uchaku kuti mukupitisa bwanji legacy imene ya Kalimba? Chabwino. So what I meant manena kuti anthu chifada akuchoka ndi ndilowe kwa ineyo, ndimafuna kuti at least tizikatsala kwa ineyo ndi malume angawo. Mwandivesesa? So sindinganene kuti I did anything special chomwe chinapangitsa kuti bandi ipange stabilize anthu asiye kuchoka apo pande ndinama koma anthu awa onsewa takhala nawo ndithu nthawi yayitali, tikukhala nawo chifukwa they are a great team, ali ndi passion for Kalimba, alinso ndi passion for music. So ndi anthu okuti tinagwirana manja, tikuyenda limodzi mogwirizana, modziwa chimene tikufuna kupanga achieve. So zikutengera dedication, passion, ndi kugwirizana. Nchifukwa we've lasted this long together. Funso lina chani kuti inu wese munaimbe ku nyimbo zanu zotchuka yayi panopo mangoti mukati Kalimba mango kakamira za make friends with the world zakalekale zicha. Inuyo zanu zili kuti zonena mukane kuti ifeyo chitengereni Kalimba izi and kuti dzinalo lisamangoveka kuti anthu akati Kalimba azingoganiza za sometimes I wonder azoti Kalimba so paliso izi. Okay. Funso labwino kwambiri mene lolo. Chilowere bandi takati kujambulapo ma albums osiyana tinajambula album inake yomwe timaicha ajanguyeje. Ajanguyeje ndi chiyawo, which means tafulumizani hurry up. Yeah. So pa ajanguyejepo ndi pamene panali nyimbo ichi tinayamba nayo icha ya mkazi wa chingoni. So after Make Friends with the World, the next album was Ajanguyeje, pamene panaliso nyimbo ngati mkazi wa chingoni ichi. Later on tinaza jambulaso album yochedwa Agogo. I don't know whether you remember the song Agogo mulikuti kodi taonani muzio. Who knows it? Show of hands. Yes. So says tikuyamba basi zinajambulidwa after Make Friends with the World. Apart from that, Ineyo, alongside my colleagues in front here, tajambula also kadaba mwa binary eruption. Kena kodna jambula ina ketimati tiende limodzi imene tina kajambula ku Balaka with the production anatipanga produce ndi Lucius Banda. Tiende limodzi. Tiende. Lucius Banda ndipo Banda. They produced that album. Panali nyimbo ngati ali ndi mwana agwiritse anapanda komanso tiende limodzi the title track. Later on
ino anabanda ananuwa No. angotizala balala mbalemu angoti ndi mamina omwe. Okay. Imagine that was another album altogether, which was recorded. alilikaja ndiye nangalembe. Hey, yeah. Imagine takachapula kuja ni kusa Africa. And in tinkaicha kuti umbombo. Umbombo. Yes. Nkani ya umbombo. Nkani ya umbombo wambili. Mwina chifake ni nima yukumbukira ifanya nkani ya umbombo. Yeah. So chitavo nditu mbali atu koma situnalekere pompo. 2 weeks ago, no, 3 weeks now, eh? Yes. 3 weeks ago, tina jambulaso, tina tulutsa album yatu ya nyuani, imeneti kuicha past and present. Okay. Yomwendi tu kwa antuamene simuna imvele, tapita ni pa Spotify, mukaipeza, kandi Deezer, any platform you can think of, any digital platform you can think of, mukaipeza pamene popo. So, ndimafuna kuti musa naimbe nyimbo yanu ya number 4, tipange explore nkhani ya maband. We lost a big thing. Ndi timikangano ititi timene machita anthu ino amaband ititi with Kalimba. We lost a big thing. Ndi trajectory imene ananyamukira ichayo guys amene achayo. If they had stuck together mwina just for another 10 years after that, we don't know kuti bwezimano tili pati. And zimene zichazo ndizoti bandi kamatsogola choncho, gulu la kwanu likamatsogola choncho, zimapereka so mangolomera kwa anyamata amene akubwera kumene. Fama tsoti kuntunda kokuli watu. Ife timaboleza nyimbo zathu zimathoka lowa machat adziko lonse lapansi. Komabe you still see this happening mabando siyana amangoimba nyimbo pang'ono achuka, even with one song amba kukangana and they break up. Chimavuta ndi chani mabandi umumu? Artist ndi nathovuta kulera kwambiri. Tuwakaga titapadwa banja limozi lovuta ko basi. Anyway, umuntu ukakhala pa top uzingodziwira kuti problems will follow you. Disappointments come, they always come, they follow you. Nde chimene chinachitika 1983 ja kuti anthu anafika pa top kwambiri. Yes. Top kwambiri. Yeah. Nde sizimalepera sindikunena kuti ndizimene zinapangitsa kuti no, that's what anyamatacha. Yes. Yeah. Koma ndingopereka chitsanzo kuti mwina zikhozotheka kuti amafuna kuti asunthe azikazionera okha azikapanga zodziwa iwowo kapena I don't know. I'm trying to find the right word. Koma mwina tinene kuti amafuna. Are you trying to be politically correct? Mukana kunena kuti jera kuti umaona kuti ngati tikupeza ndama zambiri chonchi ngati gulu mwina nditakayima pandekha ndizikadya pakulu mwina they wanted to do things their own way, they wanted to call the shots, make more of the money, something like that. Yeah, because we see it happening all over the world. Even umaya kunoko achinafikisana ngoimba nyimbo imodzi, literally nyimbo imodzi akuti bandija guys mukangana chani, you guys have only done one song. Ndani favored Martha and then favored sisters, they just do one song and finally we've got and woimba nyimbo zao zimenjani, and then you hear kuti so many stories and you're like kwanta amene amakonda music. It's depressing. Before you can settle down kuti mumvere nyimbo zamphamvu zochokera ku gulu limodzi mumva kuti anthu achata bandi yagawana zida, and that is even where that expression came from, bandi yagawana zida. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Like I said, if those guys had stuck together, anali kuti they had the world in their hands, they got the world, they had the world's attention. Ndieno sizimafunika kuti aitaya so pamene pachapa. Now ataitaya, yeah, I mean atasiyana zinapezeka kuti Makasu did their thing koma sanafike size. So that's where I was going. Kalimba did their thing koma sinafike pachapa. Koma if they had stuck together akanapanga zina zake zo. And history repeats itself all over the world. Of course, alipo mabandi yanoti after splitting kulowa ma solo career, they still made it in their own lives. Komano
the world is full of such achina P Square kungogawana wina wimba zake kwesi atini tibwerera neso maononga kale you have already divided loyalty imene munali nalo. I wanted you to speak. You are also the president of the Music Association of Malawi, right? Yes, I am. Yeah, so I'm the incumbent. The incumbent, yes. So I wanted you to speak to that. Kunena kuti akulu together we go far. Kumatika gawana izizi zimavuta chifukwa umaziona ngati wewe ndiwe dolo because you are the lead vocalist, but you don't know kuti pali mkulu amene amatsina gitara wa bass yoyo ndi amene you sing wama drums yoyo you sing. Now the moment you extract yourself from that zimavuta. Yes, that is why ndinanena kuti collaboration is very important. You can't win alone. Nyimbo zapa make friends with the world zichi. Most of them analemba ndi Griffin Muhango. Most of them. Yes. Komanso the same songs mena majambula anavokera ndi Bright Nkata. Live wire. Bright Nkata had a brilliant voice. Powerful voice. Yes. Koma Griffin was a great writer. Yeah. He was a great singer himself. Yes. He could have easily Sung, yeah. Singers, you know. Koma he chose kuti he should let others shine as Yes. well. Yeah. So panali collaboration. Wina malemba bwino, Wina maimba bwino. bwino. Yeah. You see, that combination was key. Yeah. Kuti nyimbo zifike pamene zinafika. Yeah. Koma once they broke that combination, as they say, the rest is history. Komano zidakapitirira zinthuzi nyimbo zidakaimbidwa moti panoposa afuna imvesa nyimbo seza kuti sizinate ya sizidzata. Music will always be there. Koma there are lessons for us to learn. The grave is full of anthu onena kuti akanaimba nyimbo zabwino kwambiri ifeyo makutu athu ali ndi njala tikanamvera nyimbo zokoma kwambiri, koma anthu amenewa anatimisitsa nyimbo zokoma kwambiri. Now kuti tione kuti tinamisa zotani mutimbireso nyimbo, mutimbira nyimbo muli nyimbo zanu zanyuwani. oh yes. Are you able to perform one of those songs? Oh, now? yes. What song is that? I would like to do One in Love. One in Love. One in Love, program ya Cruise 5 pamene tikuyeza ndi Zikachitika pamodzi ndi Kalimba band. One in Love imene ndi ya nyunyu ikununkhira ngati keke yongophula kumene. Kanyimbo kandika mpepala. Tango kaphathula kumene mpepala. And we're glad to present it to you this beautiful evening. Sometimes I feel like I want to fly. Time when I feel I'd really go high. Fly high till I reach the sky. It's the feeling of one in love. Whoa, whoa, whoa. Shuburu, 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 shuburu. Kana ke ndimene yoyo amene ndi Zikachitika kuimba ndi Kalimba band. Akuti oimba nkhani zikathera amangoti shubiru shubiru umangodza kuti baba basi nkhani atapo basi. So Vita, we have to wind up. We have to wind up our chat, and I just wanted you to assure anthu amene amakonda nyimbo kunena kuti Kalimba sinathe and kuti mwe ndi ma project amene akubwera kutsogoloku komanso kuti anthu ayembekezere zotani za Kalimba kumene kubwerako. Kalimba is there. Ifeo, we've been around because of the support that we get from the general public. We wouldn't have lasted all these years. Ndivovuta. Pali anthu amene anayamba kuitsatira Kalimba 1983. Yes. Ndipo ayenda nayo ayipanga follow Kalimba ija kufikira panopo. Anthu ena panopo ndikuti anayamba kuisapota ali ang'ono pano ndakuluakulu ndi mabwana, you know, ena ndi maloya, madokta, ena ndakuba amakonda ena nda business,
ena ndioimba anzathu. Yes. Chifukwa pali oimba ena amene anayamba kuimba chifukwa cha influence ya Kalimba. Yes. So ndi band yoti amayilemekeza and amayikonda. Amachitondera to don't let this band die. You know. So if we are surviving because of course the passion that we have for music and the passion that we have for Kalimba. Komanso the love of our supporters. Tingati ndi zaka zingati panopo Kalimba tsopano kufika tikuyankhula pano? Ndekuti ndikantala Kalimba ndikantala calculator 1976 to 2025. It's more than 40 years by any means. Yeah, over 40 years. Yes, it's over 40 years. Yes, because sometimes I Wonder Alone was recorded, which was recorded in 1983, is now more than 40. Yeah, 42 now. Around 42. Yeah, sure. Which means the band is more than 42 years. So in the band ndiya kalekale komanso nyimbo zawo zinayamba kalekale kwambiri, and mabandi sikuyenera kufa 40 yakhalitsa yayi. It still has to go on. We are winding up our chat, and I'm sorry I have to ask you these questions because I can't ask the whole band. But I know if I were to ask these questions, some of the members of your band, I know exactly what they would say. But I'll still have to ask you, Vita, for you to tell us answers to these questions. First, I want you to tell me your full name. What is your full name? Vita Jumpavisinga Chirwa. Mnatupeleka kwa hizo Jumpavisinga hivyo. Jumpavisinga? Okay, so Jumpavisinga is my clan name. Okay. And also my chieftaincy name, because I inherited my father's chieftaincy, by the way. Oh. So he was a group village headman, Jumpavisinga. And from Katope, that's Katope. Mzimba. Simula ruza limakulanda fumu. Rumutati kulitana zongombe. Riferi mangu wankulanga ndiwangula ndi mutu wapu. Kuyanganani, ndato. Gokani. Vita Jumpavisinga Chirwa. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Do you have any piercings? Piercings, no. Yeah. Do you have children? Yes, I have. Have you ever shot a gun? Unfortunately, no. He says, unfortunately, he wishes he could pull a trigger on some of the people in this room, I do believe. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes, I have. Have you killed a chicken before? Yes, I have. As a chief, you must have killed a lot of chickens, I'm sure. I had goats. Have you killed a goat before? Yes. Have you killed a cow before? Not a cow. I'm looking forward to that. Looking forward to killing cows. Have you gotten into a fight before? Yes, when I was in primary school. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? No. Do you know your blood group? No. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? I don't think so. Do any of your band members smoke weed? I don't know. I should get back to you on that. Why are you explaining? I'll get back to you on that one. Why did you have to get into a long-winded explanation? It was a yes or no question. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No, I don't think. After all these years without alcohol, I don't think I would want to. Do any members of your band? That one, yes, yeah, I know. Have you broken someone's heart? I wouldn't know, unless they told me. Unless they told. Yeah. Nobody has ever told you that, though. No. Have you had a crush on someone? Yes. Yes. My wife. Yes. Thank you so much, Vita, for sharing the story ya Kalimba with us. And I understand that you guys actually munalimba buku so la mene. Yes. Sometimes I wonder. Sometimes I wonder. Yes. That's the title of a song, and it's also the title of a book. Yes. Yora ntakoza kuigula kuti awerenge ndito adziwe zambiri za Kalimba. Oh yes. Yeah. Ikupezeka ku Maneno Bookshop. Okay. All right. So anyone who wants it can just go to Maneno Bookshop, or they can call me. All right. I have copies. Sometimes I wonder, and sometimes
Because kuyimba nyimbo imeneyi. Police koma. I think The audience would appreciate. Yeah. Do you want Sometimes I Wonder? Yeah? Do you want to come and sing Sometimes I Wonder? Ena mbakuyobera. Amena kufuna kuimba now Sometimes I Wonder. Come on stage. Let's do Sometimes I Wonder. Yes, tichite zimene zeti. Tichite some komano tabwera ni kutsogolo kutabwera ni kuno tiimbe limodzi. One big band, the big Kalimba band. Matichani nkanija kumenja when you feeling cha? when you're feeling lonely. When you're feeling lonely, When you're feeling blue. when you're feeling blue, You think of what to do. Then you fall in love. Then you fall in love. Ooh, That's why I say. All right. Tingo ese right? Alipa amena akoza kuimba verse ija, yoyamba yokaija. Eh. Araba kotiwa chorus. Ilero ndiye sera kuimba nao verse yoyamba yokaija. Okay, let's try Sometimes I Wonder. When you're feeling lonely, when you're feeling blue, you think of what to do. When you fall in love, ooh, that's why I say, sometimes I wonder how sweet is love. When I see many people falling in love, sometimes I wonder how sweet is love. When I see many people falling in love. When you fall in love, disappointments come. You think of what to do. When you're feeling blue. Ooh, that's why I say, Sometimes I wonder how sweet is love. When I see many people falling in love, sometimes I wonder how sweet is love. Is it any better than loneliness? Sometimes I wonder how sweet is love. When I see many people falling in love. Let's give it up for Kalimba. Well done, well done, well done, well done. How sweet is love. Thank you very much. Thank you so much. You guys, let's come and take a big group photo. Everybody, just come over on stage. Everybody, it's just a picture. Yes. Thank you very much. Thank you very much. You guys have been awesome. Thank you so much. Thank you. Thank you. This is the end of our live recording. You guys have been great. Thank you so much, guys. Thank you so much, Kalimba. Thank you so much.